Nii, äsja garantiiremandist raadio mängis meil mõned tunnid ja siis viga, millega me ta garantiisse viisime, et raadio hakkab mõne aja pärast pragisema, on jälle tagasi. Ja nüüd me teeme niimoodi, et tõestame, et see ei tule kuskilt läbi õhu ega võrgu. Seda prõgime niimoodi, et me lülitame selle raadio korraks välja. Nii. Ja lülitame uuesti sisse. Ja nüüd seda prõginat ei ole. See tähendab, et see prõgina põhjus oli raadio. Ta mõnda aega mängib ilusti. Mingisuguseid väliseid häireid järelikult ei ole. Ja ilmselt hakkab kuskil veerand tunni pärast jälle uuesti prõgisema. Nii, lõpetame.